Акатуй кӗрленӗ вӑхӑтрах ытти халӑхсем те ҫураки вӗҫленнине уявлаҫҫӗ. Пӑрачкав районӗнче пурӑнакан ирҫесемпе мӑкшӑсем арта паллӑ турӗҫ. Ирҫесен ҫурхи ӗҫсем вӗҫленнине палӑртакан юрӑпа ташӑ уявӗ кунта пӗр сиктермесӗр 28-мӗш хут иртет. 700 ытла хуҫалӑхлӑ напольнӑйсемшӗн кӑҫалхи арта уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Яла никӗсленнӗренпе 595 ҫул ҫитнӗ. Сумлӑ юбилейпе пӑрачкавсене тӗрлӗ регионпа ытти ҫӗршыври пысӑк хӑнасем саламларӗҫ. Вӑл йышра Палестинӑпа Ливан ҫыннисем. Пурте вӗсем пирӗн тӑрӑхри тӗрлӗ халӑх ӑшӑ та ырӑ кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗҫ, пӗр-пӗринпе яланах туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Напольнӑй ялӗнчен те ҫак уяв кашни ҫулах вӑйлӑ пырать. Ирҫесем, чӑвашсем те пурӑнатпӑр, вырӑссем те пурӑнатпӑр, тутарсем те пур. Вот кашни халӑхӑн йӑлине хисеплесе праҫник ирттерет. Акатуй те пулчӗ, мӗн ирттертӗмӗр. Ку тӑрӑхри ирҫесен арта уявӗ ытларах йӑла-йӗрке пуянлӑхне упраса хӑварассипе ҫыхӑннӑ. Пин ытла ҫын пурӑнакан Напольное ялӗнче халӗ тӑван чӗлхепе аслӑ ӳсӗмрисем кӑна уҫҫӑн калаҫаҫҫӗ. Ҫамрӑксем вырӑсланса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та шкул ачисене тӑрӑшсах ирҫе чӗлхине вӗрентеҫҫӗ. Похщай, Максим капстыне, яв ушвеке лопине, ӑрт-тӗкелтен ачасме. Уявра вырӑс тата ирҫе халӑх юрри-ташши кӗрлерӗ. Ҫамрӑксем тӗрлӗ вӑйӑра тупӑшрӗҫ. Пӑт ҫурӑ таякан кире пуканне ывӑтассинче, пӗр-пӗрне михӗпе ҫапса ӳкерессинче тата ытти ӑмӑртура вӑй виҫрӗҫ. Кунта ыйтмаҫҫӗ, кам мӗнле национальность, кам мӗнле чӑваш-и, вырӑс-и, мордва-и, ирҫе-и, никам та никамран ыйтмасть. Тутар пулсассӑн та, башкир та пур кунта, Азербайджан та пур кунта, чеченский лидер кунта килнӗ куратӑр пире. Пурте пӗр туслӑ пурӑнатпӑр. Ӑна нимӗн те ҫитмест. Унӑн лайӑххи пурнӑҫра нимӗн те ҫук. Вӑл питӗ пысӑк телей. Республикӑри чи ватӑ ялсенчен пӗри тепӗр 5 ҫултан 600 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ҫавӑнпа та кӗҫех кунта тирпей-илем кӗртмелли ӗҫсем пуҫланаҫҫӗ. Кӑҫалах культура ҫурчӗ умӗнчи уяв лапамӗнче пӗр миллион тенкӗлӗх ӗҫсем тумалла. Клуба юсама вара 2 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин.